tung sawang je sakai pano ana haleng no so bai nan da tu sini je dongai do boronga krum wi kap do wa ki cha do na ji yang tu mobile na baro go khai ja ba ja no Hanya hai te kaisa tipra sarongni buibo solya khalaimani mangpili kasawi phekya tabuk khungkai Free Fire game norok saimana o Free Fire game tamo a Free Fire game thwnglaiwi kok salaiwi bwkhamalaiwi kubun hasteni Punjabni chwla bai khari thangka hwnwi no kaisa mangpili kasawi phekya je Free Fire thwngwi kha manwi kubun hasteni chwla Punjabni chwla bai hamjagwi khanai bwrwini mung wngkha Trina Debbarma bini kami wngkha champalai mungia thanani khopjak tai saimangka o khari thangnai Trina Debbarma bo bini bwkrani nokhungni ba bwkra barini khwnai suja khajingna hwnwi bo khwnai suja khajingna hwnwi buphani nogo bo phaimani kintu bo phaliya buphani nogo bo khari thangka kubun hasteni chwla Punjabni chwla bai mwtwi hinui no mangpili kasawi phekya khari thangmani porni simi no Trina Debbarmani khus kwrwi nukhungni buma buphachong wanajak Trina Debbarma boro tong tabuk kunu samiya amoni bagwi bini mungwi FIR khlaijaka mungia police thanao tai buma buphachong wanajak tongkha je Trina Debbarma tabuk bwdwkhai tong hwnwi bono ki kubui ta Punjabni chwla hamjagwi khogwi telangkha kaijingna bagwi wngyakhai bono a Punjabni chwla phalide rwkha kam hamya ba samung hamya tangma jagarogo mwtwi hinui no kwbangma khai nukhungni borokrokni bwkhao kirima chawi bwkha kha khamwi uansuklai tonglaikha Bumungkai Ojit Kumar Debbarma tinani bufa ang desakai pano khulumjau koijau ani tipra hani dakhu bukhurok baira tongai rongo Kolkata phangsu Mumbai phangsu Hyderabad phangsu Chennai phangsu borongang kabui koi khuluang kamamani kojin khana tin ko 13 tarik tini bai duijin ka chong hatana kamamani tin sing dong ta 3 din thangwa bai kai bono ton krum wi koi ka cho je sakai ban ba jong ko thang kai phirogri jaman jano ang abasim nai বাইরে তো কেন গাং সুবা যাবাদি কুলুয়াং নরো ঈশ্বর হাইমা তো গানা আনো তবো তিনানো দেবরমানো যে সেকাইবানো কদি আনবু অজিত কুমার দেববর্মা আং বুফা আং কাপজাবো গসেবো আং সাইবো মানজাই আং বিসি নরঙ্গ যত্ন আং খুরুম যাবায়ু আনো উদার খাইলে যাবাই কিজা তাকো বুকুরো bayaptari tüyba hamu kaisa khaide jabat kok khai mono online game thwnglaiwi Free Fire game thwnglaiwi tei kubun game thwnglai badia siniya nugya chwla kubun hasteni chwla bai khari thangwi man omono wansuktai tai nongni o hamya step nama bai nongni nukhungni borok bwdwkhai kablai koglai wnglai tonglai khe norok omo o video ni bisingtwi nugui mankhana norok kaisa hamya step nakhakai nongni bodol nongni buma buphachong bwswkhai khao kostoman bwswkhai dukhoman kostoman norok bagwi chinta khaiwi chop wansugwi norok nugui mankhana yang buma buphachong kha muktwi chop khaiwi kablaiwi kapsi kokok wnglawi tipra sa lukurokno je phatar hasteo tongwi rokno bini bwsajingno nukha khe kisa naitok rwjakbadi hinui lukurokno kokha tai paithago amchano kok sano chungo je chini tipra sa sikla sikli rok je game rok thwngnai rok mane online game thwngnai rok ta borokno ang kok sano uchungo norok game twi thwngwi a borok bai kok simchima sawo norok a borokno siniya a borok bahai bwtwi hai borok norok siniya norok a siniya nuge borok rok bai bahaikai norok kok sama bani bono bisa chawi kubun hasteo khari thangwi man amo kisa wansukdi siniya nugya borok rok bai umtwi hai khari thangnani norok yapiri rok ta sedi tamoni hingkai samiya a borok bwtwi wngno
mukhang ni bisingo tebo mukhang khujak tongo norok amo TV news rogo nugui manna bini porinam tamo norok nugui mankhana news channel logo tai daily ni khobor hai rogo tai amsa kok sawunya ang ani video no ma pari sinai norok ani video chajakhe like subscribe share khade mate hai tebo katal katal video manani bagui.